Hi guys, da·al anga na·songna Meena Bazaar ning·chichingko mesokatna gita am·enga. Na·song niangbo joljol inode ma·sina gita man·gen. Ia nibo design tariarangde so beautiful na guys. Ia na·song nikna gita man·a. Da·o anga ia ino skutalko sile tarie donaha, deko sile design ka·e donjok, na·song nikna gita man·a ia. Iano nibo ian ong·aha Dudhnoiyo. Na·song nikna gita man·a seakoba Love Dudhnoi ine seako. To anga bajal Meena Bazaar Dudhnoi cha·gipaona re·baraha. Na·songba re·babo da·o antisarangonade donkuaigen. Antisarangonade cha·naba donga. Na·song re·babo taja taja jilipi jo·arangba donga. Anga re·angenga na·song nikna gita man·a. Aro mijalrangni video atgipao na·song nikengnokbana. Ia, niatbo ichide bisongni manigiparangko, skangni bisongni manigiparang ong·engenoko bisong tarie donaharo. Mainanoba bisongni Meena Bazaar ong·enga aro da·ona. An·chingba i·na gita man·aia. Hale angade bazaronasa re·angengaro. To anga na·songna bisongni design, bisongni manigipa design tarie dongiparangkoba anga na·songna mesokatna gita am·enga. To anga re·angenga. Na·song niangaibo bisongni bang·a, bisongni manigiparang uko bang·akon tarie donjok iano. Samtangtangchi ianode bisongni manigipako tarie dongipasa ong·a. Da·o anga bajalchini na·song iangkujaenga, ako nirepenga ia rocket-ara, ia jajongbana rocket mijao an·ching Indianiba re·angabana, uni uako bisongba uako tarie donaruno. Ia an·ching Indianiba. Mijao rocket re·angabana, mija ja ru·utakon, jagnirang batakon. Uno tarie dongipa rocket ong·a aro ade. Ia jajongna gitna ia bisongni manigiparang. Na·songna mesokatenga, ia bisongni manigiparangko bisong tarie donaro. Skangnima, da·onima, ong·engenma bisongni manigiparangsa aro iarangde. To angade achiba maia ong·a ineming nina gita re·baraharo nikata nikata chel·aoni dakoba name nikatjanigimin sambakchi nina gita re·baraharo bisongni tarie dongiparangko. Demina anga bajal ning·chi napangengaha ia. Ia palgiparang a·mang palgipa bang·a, degimina dakpile bang·a, line gimikan. Aro pillar dal·a jokonamo, degimina bang·a, aro gimikan bajal ong·anigimin, men ong·anigimin, gimikan napaia aro. Ia sandal palgiparang, juta palgiparang. Dakoba ino dam komia bilongen. Maike komiana, bisong, aro mitamde first ticket ra·gipa dongkujaode aro bate komiona. Unigimin na·songba dakarangchide re·bo tangka dongjaoba na·a bang·en bostu man·baigen. Angade ra·ahachim dakoba na·songna sande walpilaha degimina mesokna man·jaharo nangni bostu ra·giparangkode. Mitam ia nono bia chaniengaro bajalrangoniko. Na·song angkoba nikna gita man·a. Ia palgiparangko ring bang·a ino dakpile chola palgipa, ring palgipa. Ia chani ring palgipachi napenga. Maidakgipako ra·na sika man·a ino. Cha·anirangkoba palgipa donga, changade cha·ani chetjimina iangja. To, mitela sakantin angni video-ni bon·aha, bye bye.